Haut am Live Planet People begeeschtere mer eis fir d'Lëtzebuerger Sprooch a stëmmen eis schonn e bëssen op Chrëschtdag an. D'Theresa Baumgärtner léisst an der Kichen näischt ubrennen. Mat hirem neie Kachbuch wëll se eis op d'Chrëschtzäit astëmmen. De Linguist Jérôme Lulling gouf vun der Aktioun Lëtzebuergesch wéinst sengem groussen Asaz geéiert an leet elo no mat engem neie Buch mat Verbentabellen. An domat Iech e ganz schéine gudden Owend fir dëse Live Planet People um 15 November 2019. Gudden Owend och mengen zwee Invitéen am Studio. Ech free mech hei ze sinn. Mir hunn schéin dekoréiert, also dass effektiv schonn lues a lues Chrëschtdag ka kommen mat Bicher, mat Geschenkiddeen. Raoul an Iech dobaussen. An ech sinn ëmmer erëm frou wann en hei bei mer ass. Déi leschte Kéier wou mer zesummen d'Éier haten, dat si elo 11 Joer hier, Jérôme Lulling. Nee, ech si frou well en esou begeeschtert iwwert dat schwätzt wat säin Thema ass, nämlech d'Lëtzebuerger Sprooch. An fir déi Begeeschterung gouf et och elo de Präis, kënnt der vläicht enke sou e bësse virun Iech halen, dat ass vun der Aktioun Lëtzebuergesch fir de groussen Asaz fir d'Lëtzebuerger Sprooch. D'Sëlwer Plaquette. Sot eis eng Kéier ganz kuerz, wat Der do kritt hutt. Jo, d'Sëlwer Plaquette Dicks Rodange Lentz, déi gëtt zënter 1984 vun der Actioun Lëtzebuerg u Leit verdeelt, déi grouss Meritten hu fir eis Sprooch. Deen éischten, dat war 1984 den deemolege Premierminister Pierre Werner. An zënterhier gouf se eng 30 Mol verdeelt. An Ech sinn immens houfreg elo dës sëlwer Plaquette ze kréien, well vill vun deene Leit, déi se scho kruten, déi hu mer gehollef mat hirer Aarbecht, fir meng Projeten erëm ze realiséieren. Wann een d'Projeten, kann een se net all opzielen, mee et geet vu Sproochcoursen iwwer den Online-Dictionnaire, éischt Computerspill op Lëtzebuerg, zanter kuerzem, et ass awer elo schonn eng Zäitchen, Kräizwuerträtselen op Lëtzebuergesch. Wou kënnt se hier, déi enorm Passioun fir d'Lëtzebuergescht? Et ass ugaange mat menger Magisteraarbecht zu Montpellier an mäin Directeur de recherche, den Här Schanen, hie war Lëtzebuerger an esou ass et lass gaangen. An all Kéiers wann ech um Internet eppes gesinn fir eng aner Sprooch, da stellen ech mer d'Fro, kann ech dat do net och op Lëtzebuergesch iergendswéi ëmsetzen? An esou ass et deemools lass gaang mam Spellchecker, dono mam Luxdico an dunn d'Videolektiounen op Youtube an eben d'Kräizwuerträtselen an elo d'Sproochespill op rtl.lu. Et sinn ëmmer erëm Leit, déi dann och gäre felicitéieren. Mir hunn eng Foto elo hei vu villen, do sidd Der mam Här Hollerich allen zwee mat der Kap. Wat, do war et elle Wieder, mengen ech, he? Jo, dat war virun der Remise, also dat war en aneren Event. Nee, well et si jo effektiv vill Leit, déi Iech dann och dofir awer och schonn, soe mer, Merci soen, well et jo awer iergendwou eng wichteg Aarbecht ass, déi, wann ee kuckt, de Grand-Duc, do ass jo net jiddereen, deen do kënnt an dee seet jo wahrscheinlech dann Félicitatiounen fir dat, wat Der maacht. Dat war zu Namur, zu Namouer, wou ech och Lëtzebuergeschcourse ginn hunn. Jo, also aus der Zeen sinn der eng ganz Rei, déi mer félicitéiert hunn. Ech war och ganz Frou, dass der esou vill koumen, d'Myriam Welsch-Billig, d'Presidentin vum CPLL, oder de Luc Maarteling, den Direkter vum Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Also et war e ganz flotten Nomëtten an ech kann der Aktioun Lëtzebuergesch nëmme Merci soen. Ech kommen enk op d'Dokteraarbecht zréck. Dat ass iwwert déi lexikalesch Kreativitéit vun der Lëtzebuerger Sprooch. Kann een an 30 Sekonnen, a 35 Sekonnen erklären, ëm wat et an där Dokteraarbecht gaangen ass? Et ass einfach drëms gaangen, fir ze kucken, ob eis Sprooch nach nei Wierder produzéiert. Dat nennt een Neologismen. An do ginn et verschidde Mechanismen, zum Beispill d'Produktivitéit vun de Suffixen, de Prefixen. Huelt e Wuert wéi pechen, doraus ass dann de Pechert ginn. Dat ass en neit Wuert gewiescht. An dann hu mer natierlech bei deenen zesummegesatene Wierder, do hu mer immens Méiglechkeeten duerch eis Méisproochegkeet. Do huet Der eng grouss kombinatoresch Flexibilitéit, zum Beispill Wanter, Pneu oder de Wanterpneu. Summer, de Summerpneu oder Weekend oder de Weekendsschantjen. Also dat sinn am Fong onendlech vill Méiglechkeeten, fir do Wierder ze schafen. An dat mécht d'Saach och esou schwéier, fir zum Beispill e Spellchecker oder e Grammarchecker ze entwéckelen, fir déi ganz lexikalesch Bandbreet ofzedecken. Theresa, du bass jo vun Hamburg, hues am Fong genommen an Däitschland gelieft. Wéi war et fir dech am Ufank mat der lëtzebuergescher Sprooch, wou dunn den De lëtzebuergesche Knëff, hues du deen direkt verstanen? Also ech, am Ufank hunn ech guer näischt verstanen, dann hunn ech et iergendwann verstanen an dann huet et geheescht, Theresa, wëlls du net fir rtl Lëtzebuerg eng Sendung man? An engem Mount muss de Lëtzebuergesch schwätzen. An an deem Moment hunn ech nach guer näischt geschwat an iergendwann hunn ech gesot, ok Theresa, dee Saz, deen kenns du elo einfach mol schwätzen. An dann hunn ech dat gemaach an du war et do. Awer ech hunn éierlech gesot ni eng Buch. Agekuckt, ugekuckt oder sou. An dat, et gouf och ganz wëtzeg Momenter, zum Beispill als mir gefilmt hunn, hunn ech gesot, ok, lo stellen ech lo d'Panescher hei drop an e Panescher, ech wollt awer soen eng Pan. Also esou esou wëtzeg Saachen geschéien dann och. Awer ech fannen et sou wichteg, wann een hei op Lëtzebuerg kommt, fir déi Sprooch och ze léieren, well dat ass einfach, jo, eng ganz wichteg Integratioun an jo, wann ech hei wunnen, dann wëll ech déi Sprooch och schwätzen. An do huet de Jérôme jo effektiv och vill gehollef, ënner anerem och mat senger Grousstatta, dem Astrid Lulling, wou mer gären natierlech och enker Biller weisen, wou een dann am Internet konnt Lëtzebuergesch léieren. Et hu sech vill Leit eben doriwwer gefreet an dat war jo einfach eng eng cool Saach fir Lëtzebuerg ze léieren. Ass awer elo e bësse méi roueg ginn, also dat do ass am Moment net méi, datt dat erneiert gëtt. Also et si 34 Lektiounen an zënter 2009 A se ginn ëmmer nach immens vill gekuckt, a bis elo 1,1 Millioun Mol. Dat ass verréckt, jo. An ech weess eigentlech elo net esou richteg, ob ech nach neier soll maachen, well et ass och schrecklech vill Aarbecht, fir ëmmer den Ënnertitel dobäi ze setzen. A muss een och elo kucken, elo kënnt jo erëm eng Schreifreform oder Verännerungen, jo, an et ass net einfach dann déi Videoclippen och erëm unzepassen. Awer Ech sinn immens dankbar, dass esou vill Leit déi ëmmer nach kucken a voilà. Et ass jo och elo e neit Buch do mat de Verbetabellen. Dat heescht, dat ass och nach eng Kéier fir Leit, déi d'Lëtzebuergescht wëlle léieren. Wat ass et an deem Buch? Jo, dat sinn Iddie vu menge Schüler. Déi froe mech dann ëmmer erëm nees no Bicher mat Iwwersetzungen, e Bécherel fir Lëtzebuerger Verben. An et gëtt schonn eng Rei Publikatiounen, mee do huet dann d'Iwwersetzung gefeelt. An do hat ech fir d'éischt 2014 dës Verbentabellen erausbruecht an dat huet sech immens gutt verkaf. Awer et ass esou, duerch d'Nodrécke kann ee kee richtege Gewënn domadder maachen. An dofir hunn ech e bësse gezéckt, fir eng englesch Versioun ze maachen. Obwuel meng Schüler, déi hunn andauernd gefrot, Wou bleift déi englesch Versioun? An dofir war ech elo frou, wéi ech Kontakt krut mat der Actioun Lëtzebuergesch. An den Här Tom Weidig, deen huet direkt reagéiert a gesot, Ma da komm, mir maachen dat doten zesummen. An dat gëtt et elo zënter zwou, dräi Wochen och am Buchhandel op Englesch ze kafen. Also gutt, dass mer esou Leit hunn, déi sech fir d'Lëtzebuerger Sprooch asetzen an dat dann eben och elo mat engem Präis ausgezeechent ginn ass. Mir ginn elo nach eng Kéier gläich eraus bei de Raoul, spillen Iech et just nach eng Kéier vir. Dir kennt et bestëmmt nach, dat neit Télévie-Lidd vum David Yanni, Titelmelodie. An ech freeë mech zesumme mat mengen Invitéen op de Weekend. Ganz kuerz, d'Walfer Bicherdeeg, do gesi mer iech allen zwee, hein? Jo, Stand 60 an der Hal 2 an do gëtt et perséinlech signéiert Bicher an ech stellen op der grousser Bün muer um hallwer 4 och d'Buch vir an weisen Verpackungsiddien. An du bass och do an ech freeë mech, dass ech dech gesinn muer, jo. Samschden an e Sonnden Nomëtten an der Hal Nummer 1. Jo. An ech soen iech Merci, dass dir haut bei mir waart. Iech Merci fir d'Kucken a bis geschwënn erëm. Schéinen Owend nach. Ciao.